Haji Eson. Goyang, goyang. Ha. Lagi, Adam. Jadi dia. Nan esok jan lupo, Son. Ha, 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 ha. Apak mancari amak baru, baitu bana wai ko lagunyo. Dek kareh sanang alah dulu, dah ujan kami lah rintang dek HP sajo. Mungkin urang rumahnyo bakcando itu, manyuruah pulang wai samalam ko. Nang rumahnyo mungkin bakcando itu, dah ujan alah disuruah pulangnyo. Saketek pasa kabake nyo Dujang Ami malam kini. Dujang Ami, surek izin dari urang rumah, kan lai bisa sampai pagi, Dujang. Haha, ya. Tolong bicaro bana, Dujang Ami, ya. Lanjut. Kok lai pandang, oi, surek izin, samo di siko kasadonyo. Kok lai panjang surek izin, samo di siko kasadonyo. Kalau lah raso indak ka mungkin, manga dek janji babuek juo. Denai pandang dae di dalam batin, kanan di tangah kanai atinyo. Bialah kami oi nak balagu, lai bagurau ka malam ko. Bialah kami mak nak balagu, lai bagurau ka malam ko. Anak kanduang tingga dahulu, ayah mancari bini mudo. Anak kanduang tingga dahulu, ayah mancari bini mudo. Oi, dek nak kanduang dangakan juo, bialah amaknyo nak balagu. Dek nak kanduang dangakan juo, bialah amaknyo nak balagu. Bialah apanyo mancari bini mudo, dicari pulo di siko apak baru. Bialah apanyo mancari bini mudo, dicari pulo di siko, oi, apak baru. Nan bakandak, oi, alah diagiah, jauah jo nan mambakek lai tibo. Nan bakandak, oi, alah diagiah, jauah jo dakek lai tibo. Nan dahulu, oi, babalam niniak, kini bapipik binguang pulo. Nan dahulu, oi, bamurai niniak, kini bapipik binguang pulo. Basaba dulu ka palayaran, kandak daan asuai sabanta ko. Basaba dulu ka palayaran, kandak daan asuai sabanta ko. Disangko tadi baju kotak, oi anak bujang, alah baranaknyo dasan makironyo. Disangko tadi inyo lah anak bujang, lah mangendong anak onde ko agaknyo. Disangko inyo anak bujang, alah baranaknyo kironyo. Sangko atinyo anak bujang, alah baranaknyo kironyo. Nan dek patuik-patuik nan nabuak pirang, keliang kapalo nan manggilo. Dek patuik-patuik Yalah, lah panjang pulo ka lagunyo. Mantan anak tasabuik juo, saketek pulo bari bacacah, kok gadang bari bumpuak.